d-iseqsayen anda nella exactement. Bon, acu nexdem akka tura nekkni? Nruḥ-d ama d la Thaïlande, neqqim-as un mois. Un mois dagi. Et nruḥ ar Bangkok, si Bangkok neqqim 5 jours, mbeɛd nruḥ ar Kanchanaburi, neqqim 2 jours dinna, nuli ar Chiang Mai, neqqim dinna waḥed 5 jours akkagini, Chiang Mai, Pai, Mae Hong Son, nekra ṭumubil dinna ndewwer. Voilà, et nṣubb-d ar Phuket. Si Phuket, neqqim-as 5, 6 jours. Umbeɛd nruḥ ar Koh Phi Phi, i tura aql-aneɣ di Krabi. Voilà, di Krabi exactement. Et amkan-agi-ni isem-is Dragon View. Dragon View. Un point de vue. Tzemrem ad t-id-tafem sur Google Maps. Lḥaǧa lɛali. Donc, ssarameɣ-awen akk i wigad i yettmennin ad inigen. Ssarameɣ-awen ad truḥem anda yettmenni lmux-nwen. Axaṭer balak ad s-tinim ur zmireɣ ara. Ayen akk i tettmennim, xilla i t-id-iqqaren. Ayen akk i tettmennim, yezmer ad tawḍem.